Tere kõigile! Selles videos ma soovin näidata, kuidas ma Google Forms testile lisan audio faili küsimusse. Sinna mul alustatud juba testi ja ma soovin siis lisada siia küsimuse, nii et õpilased peavad seda kuulama ja siis õiget vastuse variantid valima. Selleks tuleb mul kõigepealt salvestada heli fail. Selleks on internetis mitmeid keskkondi. Üks näiteks on siis Online Voice Recorder. Siin saab siis salvestada MP3 faili ja selle oma arvutisse alla laadida. Salvestamiseks vajutan ma siin siis mikrofoni nuppu ja salvestan küsimuse. Если вчера было 21 января, то какое сегодня число? Ma saan seda siin küsida, kuulata. Если вчера было 21 января. Nii. Siin nüüd alguses on liiga pikk paus. Ma selle lõikan siit lühemaks, ehk ma saan siin ka nüüd trimmida veel seda helifaili. Nii. Ja kui ma nüüd vajutan salvesta nuppu, siis laetakse see fail minu arvutisse alla. Siia ta ilmus. Nüüd selleks, et seda form siis kasutada, ma pean selle helifaili üles laadima oma Google Drive'i, sest mul on tarvis saada selle faili link. Ja selleks ma lähen siis Drive'i. Laen siit faili üles. Ta on mul siin kenasti olemas. Ma saan siin veel kuulata, et see on õige fail. Laen ta siia üles. Nii. Ja siin ma saan ta siis siit sellest resent failist kiiresti kätte. Ma pean nüüd jagama siin ka vaatamisõigusi, et seda oleks võimalik kuulata. Nii. Ja kopeerin siit siis selle linki siia küvissi. Nii. Panen siia selle helifaili. Nüüd see link on siin tegelikult päris pikk ja see jääb küsimusest näha, et tegelikult on variant, et seda linki te saate ka teha siis lühemaks. Et selle jaoks on mul olemas eraldi video, kuidas seda teha. Trükkin siia selle helifaili ette. Nii, panen siia vastuse variantid. Ja kuna see on mul test, siis ma muutan siit ära ka õige vastuse. Nii. Punktid, et määramata, ma panen, et ta saab sellest ühe punkti. Nii. Kohustuslik küsimus. Ja nüüd, et näha, kuidas see interneti siis välja näeb, selleks ma võtan siit siis selle preview vaata. Siin on siis õpilasel näha see link. Ta saab seda siin kuulata. Ja saab siis sellele küsimusele vastata. Selline tore võimalus siis Google Formsis.